Deithor Government Model College Principal Dr.Dipok Bora Inut Karbipi Deithor Government Model College second year 17 years old student Aphan Kacholangrem Lakha Inkoiratrok Duabarguri MSc constituency under Deithor Government Model College Principal Dr. Dipok Bora Inut Karbipi Deithor Government Model College second year Charlie Bomb 17 years old student Aphan Kacholangrem Jongpon me Deithor Government Model College Kangpupon lake 2020 aningkan pensi in pupon. Lapen ke pining 2026 aningkan anke ningkan trok mate 6 years an running pon bomlo. Lapen lason principal Dr. Dipok Bora tumatapon lake pinang an karbi student na tumapang kelang selat do puta public atumpen hanko. Anchota kalisi college staff atumpenta kachi un eta do. Laswang Pompen, Nona Banke, Kachumata Pontuke, Inut Deithor Government Model College, second year, Charlie Bomb, 17 years old student Aphan, Ama Kacholangrem Depen, Jong Si Nang Chitham Depte, Lada College Pen, Nang Outga Jikusi, Kither Padopon. Sita me, Upi Koson Pen Luni, Laswalam, Public Along, Leak Out Dedu, Ansi, Student or Guardians, College Staff Atumpen Pen, Deithor Police Station along Lampoy, Pidamsi, Tong Sikot Pen, Principal Dr. Dipok Bora Aphan, Nep Ingnang Ponsi, Bukatan Police Station along si, Bengpon Longlo Pusi, Gerta, Wipinlo. Dua Bargri Pen, Edverson Ko Report, Karbipi News Channel. Rangsi, Rangki, Kam Klembom Abitung Duman Ansitame, Milihem aku non aju bayi krihini chok poporan lang tung wang pen agong ripota aprang selang tum mana keru pilo laban kardom lain lon nila lang litum along pini nona por karjab nang lam thegini jinang ko bangke tidam tangan ni pen an nilitum anangi piaso langli college long dun bomlo apen ge sorong taksi dak model college a principal Dipok Bora Kumar alang litum pen nilitum miu halas hute miu pen joini si nilitum kachi dam che wang anta misen kita mi non aphi bang galang litum bang nitum han ason matha ji pu bang ni tum pini kai pen tan nitum bang matha pon pe sitamne nilitum aphan la son meklang no kam ke claim akaheng no dak akam nang ke claim pot nilitum nilihem kadu ko don ra puriar dum anpen ning oi piglo la palang li phan da simet ka pinrem la henlo alang li nut exer repen resera bang sitame alang li son ke claim bang ke nilitum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang banili hoi pen ki pui bang la henlo alang li phan la ke la bang so Deithor Government Model College along ar kabidet inthan pet nang po lapen anso takali si alang liphan ke aron thetan kang sai thek atum insai pami pen loyan order aron ateng ben insai selang liphan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehenlo la ilitum karbiang long bong kaprek asong hamphang song tum du lasi lalang itum ansitami la nili hoi ben chuning ri lo nilitum phanang cherabun tha lapen amang so kam nilitum sung piklo non ke claim fan sitame nang litum ka do ko binang chirawon popusi ning thilo penang part ame dor bagure long non ke do bom em richard tok bi penang part ame sorjorong phar non litum mle ang part ame karbiang long autonomous council long chief executive member dr tuliram long hang alang litum an sitame labang so alama putha ka kes long nang chirawon pasi nilihim banchoning rilo Dr. Dipok Aphan non net inang eloma nilitum muthana pen ge bang an ke ne bengnang esi dak pen ha bor bothar pondet ingbe bor bothar si dolo pusi report long enang lela so Dipok ahem kona nili ahem binong bang ge jorhat sido sitame ahem binong dun delang atima nili phanang pon belang phoita itame ne jorhat town lo manang dun thapu ge dun bom lo penon ala tum da quarter long sido quarter long ge do ke kadu ko bit boktera yara tum ana chini lo pening ben ge bostu ge ning kan frog running lo
Tidak tahu kok kita sama doma. Kedam tang ningkan hini ke thoma por an ke abir talong undi lason. Sita menon 2024 25 alom ben si mane la sona kam lo 25 26 alom ben. Kina tu mas sama ken la kina kanang inang long lu ken kina tu bagok foto kadlo kawi office ki aron nak lem long lu mana. Ili tum thana long FIR pinai PR lo police staff tum kadu vidolo la pela dak karbi pilo lo Charlie song la pen kapre ka tum sita me wang lo KSI rum wang lo KSU tum wang lo KSYC rum da wang lo aga do tum ben sita me nili tum hala FIR lo ki piu ta la tum ana dolo la pen pilong lo la pen ni tum report pura details long lo. Nanti la tu long e tomato ki la evidence ki long don cheng lo la. Evidence ki long don approve mange ini ke staff tum ben ateng bulute ahema piso masila bang so phone sing giud masi nura teacher van than lo la pen tu teacher van than pen mahala call record bin kok lo la pen a phi masila tum proof embom lo la pen ke nilhem so van pini por alang tum nang hang joy lo nang hang ben nilhem so phan la dak teacher tum sor lo tum do bang chok khon ni la tum si arju pame lo la pen la bang so kar jut video sita me endon lo la pen alang li phan arju lo la pen alang li ho lam ti than dak lo. Dia so teacher staff tu an tame la dak FIR ki long nak kirap dum. Staff tum an do lab lo ada staff non akimi pero third grade tum da dolo la pen ge na teaching staff tum an dolo professor tum an to aprang sia kiru piglo media person depan to ni tum pini ke ni ning kang piglo ning duk pig ano la son jo pini dak model college salong a principal Dipok Kumar Bora alang lil itum ang jiraphan je la son alang na Kacholangrem kini itum terak piglo la pen Karbipi long rat terak pigano la sini itum at sab la bang ke accept un elo jen itum ning duk ning ki oi sinon itum pin nongwe jo imi thang a hema long la son ke claim that kini itum ning duk piglo la si ni tum non ki jong nam yi ki pugang tung ge la henol ni tum pin pinong we dak wang si ni tum FIR da PLO FIR chot kali ni tum non bang ke alang pulis tum pen alang phan ha difuan pon elo alang phan jail pon pulis jail ki thap chot kali lo en order arona teng pen alang ni phan inside vek na ya alang phan heng to death mane alang phan pathi lot anang ding life in prison alang phan pi death nai pathi lot nai je ni tum Karbipi arat phan ai pathe rak ni tum Karbipi arat achot kali ka dok ka we ekdom i pai i put ma therak na hema sort ma therak nang la do la si la so pot bang ni tum ning duk pik lo alang phan ke ni tum life ke dak ke chak un elo Karbipi long chot ka dak ke pir the long ben si ni tum chak un elo alang phan bang ke pathi vek nang ji la pen ke ni li ka chuning ri dun ji Karbipi long no ham phang song do an ka duk ka we tum ta nang chirap dun lab nai la so akesa long bang ke la pen ke ni limu pen da pulo je pualang li parents tum kining je ateng no je CM EM MP MLA tum ana nang chirap dun ning la so ke song bang ke important nai nun nang ji la pen lo and order aro na teng alang phan inside vek nai lan sin ni lam theng ton kok lo